Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты математикӕ ӕмӕ информацион технологиты факультеты фӕзындзӕн киберӕдасдзинады ахуыр кӕныны хайад. Уӕлӕмхасӕн математикӕйы кафедрӕйы доцент Хуыдӕлты Марат куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ныхас кӕнынц компани Инфотексимӕ. Уый у информаци хъахъхъӕнӕн программӕтӕ аразӕг компаниты хсӕн раззагдӕр. Ног ахуыры азы студенттӕ базондзысты, информаци дӕлгоммӕ нысӕнтты руаджы куыд бамбӕхсӕн ис, ӕмӕ киберӕдасдзинад цы у, уый. Уый фехъусын кодта математикӕйы ӕппӕтадӕмон олимпиадӕйы советы уӕнг Назар Агаханов. Республикӕмӕ йӕ кусӕг балцы рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ фылдӕргӕнӕн институты сарӕзта дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Агахановы балцы сӕйраг нысан уыд нӕ бӕстӕйы олимпиадӕтӕ парахат кӕнын. Йӕ лекцитӕм 100 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр ӕрбацыд. Хӕстӕгдӕр дыууӕ боны та фембӕлдзӕн математикӕйы ӕмӕ информацион технологиты олимпиадӕты уӕлахиздзаутимӕ. Есть проблемы. Лыггӕнинаг фарстатӕ ис ӕмӕ уый сусӕггаг нӕу. Бакусын сыл хъӕуы. Дарддӕр кӕдӕм рӕзӕм, уый дӕр ис. Цӕгат Ирыстон математикӕ ахуыр кӕныныл ӕнувыд кӕй у, уый зонӕм. Ног программӕйӕн дӕр саразӕн ис.